Үтүкэһэнэ. Аһаа, бу Байаана бэйэтэ ураты дьоҕурдаах, айдарыылаах киһи, ураты олоххо көрүүлээх. Онон билигин бу бэйэтин туһунан кыратык кэпсиэҕэ, бу куйаар күүһүгэр эмиэ кини кэлэн үөрэнэ сылдьыбыта. Аһаа, онон бэйэтин туһунан бүгүн кыратык кылгастык кэпсиэҕэ уонна санаа үллэстиитэ буолуоҕа сөп. Аһаа, тэрэ Баяна үтүөкэһинин өссө биирдэ уонна кылгастык бэйэн тускунан кэпсиэҥ дуо? Кыратык үллэстэ. Үтүөкэһинэн мин Байаҕантайтан төрүттээхпин бэйэм. Уус Алдан Байаҕантайыттан. Билигин олорор сирим булана Томпо оройуонун Байаҕантай нэһилиэгэр олоробун эмиэ. Син биир уруккута былыргынан биир Байаҕантайдарбыт. Вот. Уонна туох диэхпиний аатым куйаартан кэлбит аатым Баайаана диэн. Ол иннинэ эрдэ бэйэм төрөөбүт күммүнэн игин ылына сылдьыбытым, онтубун дьэ туох да үөһээлэрим сөбүлээбэтэхтэрэ быһалаах сырдык харыстаана буола сылдьыбытым аҕыйах кэмҥэ. Ол кэнниттэн дьэ байаана буолбутум, онтон бүтэһигэр тиэмэн баайаана буолан хаалбытым. Онтон бэйэбэр бассар баҕалаах үчүгэй. Ата иһин биир аһаа киһиэхэ маннык олоххо аат диэн эмиэ баһаалыста микрофоҥҥутун араары. Альбина, микрофоҥҥун араар. Аһа, һээп, бу киһиэхэ уопсайынан аат диэн эмиэ олус дириҥник киирэрдибит да бу бэйэбит төрөппүттэрбит бу төрөппүт төрөөбүт ааппытын таһынан өссө бу псевдоним диэххэ сөппөт да. Аһаа, псевдоним курдук кэлэр сөп. Онон бу киһи улаатан истэҕин аайы холобура маннык уларыйан эрэ уларыйар дии санаатым эмиэ. Аһаа. Оннук курдук аһаа. Аһаа, итиннэ туох да бобуу хааччах суох, холобура киһи өбүгэлэр бэйэлэрэ итини этэн иһитиннэрэн иһэллэр эбит дии санаатым мин. Аһаа, сөп. Уонна бу өссө биир ыйытыахпын баҕарабын бу хайдах маннык бу эйгэҕэ кэлбиккиний, бу бэйэҥ дьоҕуруҥ туһунан кыратык кэпсиэҥ да? Зато мин кыра эрдэхпиттэн оннук-маннык баар быһыылаах, ону мин үчүгэйдик бэйэм да билбэппин, өйдөөбөппүн. Маньякоҕус этим. Уол курдук этим, эр киһи курдук этим. Наар уолаттары кытары сылдьар этим. Сэнник уонна бу билигин биэн аҕыспын баран иһэбин. Аны күнүн биэн аҕыспын туолабын, онуоха ыла дьэ элбэх эттэниини, таҕыллыыны элбэҕи көрөн кэлбит киһибин, олохпор элбэх охсууну ылбытым. Бэйэм аҕыс оҕолоохпун, улаханым уонна эһээхийим уол, уонна барыта кыргыттар билин тоҕус сиэннээхпин, онтон биир, биир сиэним уол уонна барыта кыргыттар. Ол оннук. Уонна бэйэм оттон били тус дьарыгым билин Томпоҕо улахан бааһынай хаһаайыстыбабыт. Төбөтүн ахсаанын эттэххэ 400 сүөлээхпин. Вот улахан бааһынайдарбыт диэн. Сөп. Уонна буоллаҕына дьэ бу кэнники үс сылы кэпсиим. Үс сыл устатыгар мин сылдьан эрэммин көнө иһиргэ охтон түһэн иҥиннээн элбэх травманы көрсөн, улахан операцияны ааһан, быраастар инбэлиит буолаҕын, тугу да гыммаккын диэбит киһилэр олоробун. Уонна аны айдарыылаахтарга онно-манна дьоҕонньорум илдьэ аҕай этэ, элбэх киһиэхэ ыһыратынарбыта, тоҕо эрэ мин ылыммат этим. Онтон бу кыһын эмискэ Мэҥэ Ньургууна диэбитигэр эмискэ Мэҥэ Ньургуунаҕа «Ээ, мин барар эбиппин, мин киһим эбит» диэбит курдук эмискэ баҕайы тоҕо эрэ оннук кэлбитэ. Тиийбитим биир сеанс буолбута, бу инбэлиит оҥорбут чүөчэлэрэ биир сеансынан туран сүрэх хаалбыт. Били давление миин ханна да барбытын билбэппин, биирдэ өйдөөбүтүм урукку дьарыйдаҕын курдук сүүрэкэлиэ дьиэбиппин. Үөһээ аллараа этээһинэн диэбит курдук. Ол сылдьаммын урунууга үөрэммитим. Ол эмиэ наадалаах быһалаах, оттон бу инникибэр инникибэр наада буолуохтааҕа курдук быһалаах. Бэйэтэ эмискэ миэстэ тахпытыгар урунууга үөрэммитим, туох да хааччах буолбата. Онтон саас сиэммин көрдөрө кэлэ сылдьаммын эмискэ баҕайы миэстэ тахпытыгар эмиэ биэрдэ аппараакка Андрей Иванович Кривошапкиҥҥа үөрэммитим. Ол эмиэ наадалаах эбит бэйэбэр. Ол сылдьаммын дьэ дойдубар тиийэн бараммын мантаһаас ферма үлэтэ, дьону эмтээбэппин, иин дии-диибин дьаһыртым. Ынах төрөөһүнэ саҕаланна игиннээтэ. Улахан баайытыгар этэн бистим баҕалаах. Дьэ уонна күүстээх оройго олоро түһүөхпэр дылы оройго биэрдилэр. Ону эрдэ ол көстүүтэ миэхэ кэлбитэ гынан баран мин онно наар сахалыы таҥаспын көрдөрдүлэр диэммин сахалыы таҥаспын эрэ көрө сатаабыт. Ол көрүү былыргы дьоннор оһуохайдыы сылдьалларыгар мин бэйэм оһуохайдыы сылдьар этим. Бары былыргы таҥастаахтар этим, мин эрэ яркай маннык сахалыы кыһын саас күһүн саас кэтиллэр сахалыы таҥастаах этим. Ол кэммэр буоллаҕына, аттаах биир хараҥа таҥастаах киһи оҕотох киирэн баран аххан барыытыгар биир кыра уол оҕону олордон илдьэ барбыта. Ону мин туохха буолуой диэн толкуйдуо да барбатаҕым. Просто как приложение маннык ааһан хаалбыта кини. Аахайбатаҕым. Онтон оройго бэриллэн бараммын дьэ бабаттатат оказывается ити сорох тыллар конечно нууччалыы кыбытабыт. Туохтаан кыра уолум эмискэ күүлэйдии куоракка күүлэйдии кэлэн баран контракт баттаан өбүгэ хамсатан оҕом сэриигэ баран хаалбыта. Бу сүүрбэ төрдүн туолбакка сылдьар оҕом. Ол оҕобун бу өбүгэлэрим ылан баралларын көрбүт эбиппин эрдэ. Онно аахайбатах эбиппин. Биллэрбиттэр эбит дии. Аһаа. Үс бу истиэм иннинэ үс күнү быһанар куһаҕан состояние сылдьыбытым. Туох буоллум баччайалаах ким эрэ сыыһа эмтээтим дуу, тугу эрэ сыыһа хамсанным дуу диэммин дойдубар кэлэммин араастаан эбэҕэ оччолорго саас этэ. Апрельга тиэммин хаарга ыраастанан, бэйэбин буруолатан иҥиннээн ыраастана сатаан, ону-маны гына сатаабытым. Онтон туохтаан уларыйыы суох этэ, үһүс күммэр ыксааммын куоракка айаннаабытым. Ол айаннаан иһэммин эмискэ өйбөр Айыына киирэн кэлбитэ. Алдан Айыына диэн сохраненный эбит. Эрдэ киниэхэ буоруунаҕа үөрэниэм иннинэ тоҕо эрэ мин киниэхэ эрийэ сылдьыбытым. Онно кини онно недоступен буолан онтон ыла недоступен этэ. Инньэ гынан оннук умнулан хаалан хаалбыт. Онтон эмискэ ол Айыына өйбөр киирбитигэр Айыынаҕа суоннааммын кини онно Тааттаҕа ровно итэҕэл тугар сылдьар этэ конференциятыгар. Ону мин дьэ көрдьөһөммүн миигин приемных булда. Ол оннук гыммыта. Ол онтон ол куоракка киирэн истэхпинэ уолум дьэ эрийэн эттэ. Ма мин сэриигэ бардым, контракт баттаатым диэн телефонун арааран биспит. Биир күн, конечно, наһаа куһаҕан этэ. Тугу да гынарбын билбэппин, ханна да сылдьарбын билбэппин, дэлби таһаппын оҥооппут. Онтон хасыныгар уларыйан турбутум. Үстээх анаанатын миэхэ эмэгэттээх Өлөөнчүк биэрбитэ. Киниэхэ ватсаптаабытым. Өлөөнчүк маннык буоллум, маннык буоллум, ытыы сылдьабын хайдах гынабын диэбит. Үнтүм эппитэ. Бэйэн айдарыылаах эрээригин, хайдаан да гынаҕыный, илигэр ылын бэйэҕин, ытаама хоҥоомо, үстээх буол диэбитэ уонна ууран биспитэ эмиэ. Онтон дьэ Айыынаҕа барар күнүм кэлбитэ, Айыынаҕа тиийбитим. Айыынаҕа тиийэрбин кытары өбүгэ хамсатыыта диэн эмиэ подтвердиги гыммыта кини. Уонна онно же запистанаммын Айыына үөрэҕэр киирбитим. Айыына үөрэҕэр сылдьаммын мин наһаа элбэҕи билбитим, бэйэбэр итэҕэл кэлбитэ. Хаамай күүстээх ол үчүгэй этэ. Бэйэм күүспэр итэҕэйбитим, баардаахпар. Уонна саамай үчүгэй диэн эмоциябын тута үөрэммитим. Ол Айыынаны кытары Айыынаҕа үөрэнэн бүппүтүм кэнниттэн как раз уолбун атаарбытым. Ол барытыгар кыыһым оннугар сөхпүтүм. Аа, наада туох диирий, кытаанаххын. Даже уолгун атаара тураҥҥын ытаабатын диэбит. Онтон ох биһигини үөрэ-көтө атаарыахтаахпыт, оччоҕуна оҕобут оннук же эргиллэн кэлиэ биир ытыахтаахпыт диэбит. Оннук бо. Аха, инньэ гынан оннук атаарбытым, билигин этэҥҥэ сылдьар. Уонна туох диэн этиэм этэй, бу айыы кыһа Айыына үөрэҕэ киһи чэпчэки баҕайытык ылынар. Киһиэхэ наһаа дьөнүмтүөтүк кэпсиир, Биһи хайдары бастаан мандражтаабытым, бастаан тиийэн барабын, конечно. Үс күн иһигэр мин хайдах онно барытын үөрэтиэхпин, хайдах мин онно эмчит буолуохпун иһин диэн араас толкуй барыта киирэн ылбыта. Онтон кини, кини бастакы же күнүгэр кини эйгэтигэр киирэн хаалбыппыт, уонна оннук же наһаа үчүгэй, уже бүттэ доо үс күммүт диэн буола хаалбыт. Еще хотелось продолжение. Ата Диэн оннук курдук этэ. буолааччы Наһаа үчүгэй этэ. Хадара истирген тириһини бу маннык бэйэм тусунан бу кэпсии олороҕун хадара ким буоллаҕа наһаа интириэһинэһим киһи кытта куустан ыла курдук ол быар истэргэ эмиэ чахчы үчүгэй баа бу эһигититтэн бу хайдах маннык бу хотя эрдэ миэхэ итини кэпсээбэт этиҥ Наһаа үчүгэй этэ. Уопсайынан наһаа үчүгэй энергетика баарыта. Буолбута бука бары маннык син элбэх этибит дьонно. Уже ахсаанын өйдөөбөппүн гынан баран элбэх этибит уонна бары наһаа үчүгэй бары биир оҕо курдук истэммит Синхрон наһаа буолан үчүгэй хаалар буолан диэбит хаалбыппыт аһаа. Онор күүстээх вибрация онно баар этэ. Короче, словами не передать. Ол кэнниттэн биһиги дьэ бу эмчит буолан тахсаммыт, сертификат ыламмыт, үөрэн-көтөн барбыппыт. Ол эмоция бөҕөтө, наһаа үчүгэй эмоция хаалар эбит киһиэхэ ол кэнниттэн. Онтон аны иккис көрсүһүүбүт уже Тааттаҕа этэ дии. Тааттаҕа. Ол онно кэлэммит эмиэ наһаа үчүгэй буолбута. Ону чахчы үчүгэй бастакы саморегуляция курстарын онно буолбута дии Ол онно буолбута. Аха, онно били дьону биирдиилээн көрөөһүн буолбута. Аха, ону була бу билигин холобура, например, ити үөрэх кэнниттэн бу элбэх сайдыыны баран бараҥын билигин холобура эн хайдах эмтиигиний уонна хайдах бу дьону кытта үлэлии кырдатыаҥ да? Анытын ол сертификат биэрэригэр дьэ эһи маннык буолаат, маннык буол, эһи хайысхаат бу эйэнэ тыл күүһэ диэбитин алгыстыаххын сөп, тылын күүстээх Иннэ диэбитэ диэбитим аһаа. уонна илбииһит хиллерство диэбит. Аһаа. Аһаа, иннэ диэбиккин наһаа өйдүүбүн, онтон ону хайдах гынар буоллахпыный диэн толкуйдуур этим. Онтон дьиэбэр тиийэн дьэ биирдиинээн син эмтэнэн баҕалаахтар көстөн кэлбиттэрэ. Дьэ уонна саҕалаабытым, дьэ Айыына үөрэппитин курдук дьэ саҕалыыбын, барытын энергиянан киирэммин саҕалыыбын. Онтон биирдэ өйдөөбүтүм бэйэм биотокпунан уже заайа турар буолам. А то бэйэҥ киҥинэн үөрэтэҕин буолла, бэйэҥ киҥинэн эмтиигин буолла. Оннук илбийэммин кыралаах хирурдаан ииннээн дьоннорбун эмтиин дьоммут туһанныбыт, ынырын абыранныбыт дииллэр. Ол быыһыгар толкуйдуубут, ити мин оҥордум дуо диэн эмиэ толкуйдуубут. Аһаа. А то ол эмтии турдахына били айыларын иин кэлэллэр, ону харахпар көстүүллэр. Кинилэр туохтара эмиэ дьонноро кэлэн хороҕор били Көмөлөһөллөр илдьит илдьит аһаа. этэллэр игин. Ну бу кэллэ инник диир, маннык диир, эйиэхэ этээр диэҥин этэҕин. Вот. Онтон Тыл буоллаҕына тыл аһаа күүһэ диэни буоллаҕына бу кэнники син он эппитим иһин туоларын иһин билбитим, эрдэттэн билэр этим. Онтон дьэ биир күрүдьүс соҕус кэпсээни кэссиэм. Ол буола боһотурдаата буолбута. Биһи үлэһиттэрдээх буоллахпытчы. Ону бу кыһын бу күһүн арыгытын эмтэппит старший дуойардаахпыт. Ынырык үлэһит, ынырык үчүгэй оҕо. Ол дуойар уолбут буоллаҕына, били атын үлэһиттэригин арыгылаатахтарына кыралаан ымсыырар буолан барбыт. Ол Саша эн испэккин дии, оо, испэппин. Мин хаччыны тута үөрэнним. Кыра-кыратык хаччыбын биэрээр уурдарар этэ кини барарыгар биирдэ ылар этэ хамнаан. Чэ кыра-кыратык сүүрбэ тыһыынча иҥ диэбит курдук биэрэ сырыттым. Ээ, ону-маны бэйэтэ атыылаһар, хайыыр онтон. Биир күн чё-то хаччым одумматын аҕалар диэт, 100 тыһыынчаны ылла. Хайыгыный мин арыылыы барым диэн буолла. Онтон дьэ кэһэйэн диигин диибин, ээ һуох ин диэтэ. Оччо баҕараҕын баҕарабын, эн миэхэ кыыһырдым батта ин диэбитэ. Били сылтах көдьүһэ арыгылаары. Онтон дьэ мин кинини бырастыы гыннарабын иин булда. Саша мин эйиэхэ кыыһырбатаҕым аны баар кэргэммэр кыыһырбытым, ону эн тоҕо бэйэҕэр ылыннаҕын ин диибин булда ди фирмаҕа дьэн. Сол онно хааспыт онтон киэһэ дьиэбэр олорон эрэммин уже күүскэ арыгылыы сылдьарын билэбин онно ыраах дэриэбинэ биир түгэҕэр баар кини мин дэриэбинэ биир түгэҕэр олоробун онно олорон эрэммин этэбин Саша эн билигин арыгы иһэн бараҥҥын үнтү хотуолуон үнтү кэһэйиэн үнтү эйиэхэ куһаҕан буолуо эн арыгыгын баршы иһиэххин баҕарыан суоҕа диэммин үскэ баайда эттим уонна умнан бистим утуйан турдум астыныгар диэт уонна ригин диги киһим звоннуурун Света куһаҕан баайбыт арыгы төттөрү тиийэбин дуо диир атын ыалга баран арыгылаатаай төттөрү ылаҕыт дуо диир аһаа сөп-сөп кэлээр диэтим Дьэ, онтон дальше оннук ол же күн арыгылаабыт мин буолан ол күн били Тааттаҕа тэйэр хайабытыгар айанныырдыы уже оҥостоммун баран хааллым Аһаа, онтон тиийдим, онтон төннөн иһэ оҕонньорум төннөн истэҕинэ хадыр эмискэ оо дьэ Саша ханна тиийбитэ буолла диэн толкуйдаан ыллым. Ол кэмҥэ оҕонньорум киһибин ол итирик утуйа сытарын булан ылан төттөрү дьэ дьиэтигэр илдьэ барар. Ээ, дьэ итинэн ааспыт онтон аҕыйах хонон баран ыһырта ыһырта иһин онтон ый бүтүүтэ эмискэ уолум мин куоракка бардым. Билин да 70 тыһыынча баар. Кыратык дьоммор баран кэлиэм диэтин. Ол быраас буолума ыллаҥныы сылдьарбын көрөбүн ээ диибин. Эдэр оннук кэлэр диэн куоракка арыгылыы сылдьар көстөр курдук. Ону эс ама хайаан испэппин кэргэммэр бардым оҕолоох оҕобор бардым иин диир. Ээ дьонун суохтар иин диэтим. Дьэ оннук ыытар мистик кыһамматым. Икки күн киһим арыгылаата. Онтон эмискэ эмиэ өйдөөн кэллим уонна Саша арыгылаан бүт тохто. Билигин арыгылаан бүтүөн суоҕа, хассын полиция тутуллуон хаайыыга киириэн диэтим. Хассын киһим эрийэн, Света, гостиница да булан биэр эрэ, ынньанан бараммын төннүөм этэ. Таксида акаастаах диэтэ. Ол онтон ыла күлбүтүм, онтон оннук хайаан киһим төттөрү кэлбитэ. Уонна дьиибэргиир, аһаа, дьиибэргиир төрүкү кини запойга барааччы, ыйыйдаан, иккилии гына запойдааччы ол. Ону этэр, Света, бу чиbe баай буолдум мин. То ли арыгыны уже абааһы көрөр буолпун дуу, хайдах дуу диир. Онтон күлэн, күлэн, күлэн бараммын ити. Ити мин эйин дьээбэлээбитим диир. Эй, ёшка кыа диир. Күрдүннээх бу. Онон син биир тыл күө диэн баар эбит. Тыл күүһэ хаамай буолла дии тыл күүһэ бох лекцияларга тиийэ дьоннору эмиэ үөрэтэбин бу холобура биһиги бу оҕолорбутугар саҥарарбыт чугас дьоммутугар үчүгэйи хаҥардахпытына оннук да тиийэр куһаҕаны хаҥардахпытына өссө бүк төгүл түргэнник тиийэр нууччалар этэллэр кытта бумеранг диэн баар дииллэр дии Оннук. Да, барыта оннук бу төһөннөн биһи үчүгэйи баҕарабыт оччонон түргэнник кэлэр, төһөннөн куһаҕаны бары оннук уже кэлэр. Онтон бу предупреждение курдук, бу сэрэтии курдук эттэххэ эмиэ сүрдээҕин истэллэрэ. Бу холобура ким эрэ билбэккэ сөп буолуо, иһэн бүт диэтэххэ, холобура, аһыыр дьон эрэ эмискэ тохтоон хаалаллар. Бу тыл күүһэ диэн сүрдээх күүстээх, сүрдээх бу дорҕоон күүһэ буоллаҕа дии. Киһи итини бу эрдэттэн эйиэнэ аан бастаан били көрөн баран чахчы тыл күүһэ диэн этинник ити айдарыылаахтар үөрэхтэригэр даҕаны уопсайынан бу саморегуляция да үөрэтэбин дьону билигин аһа бу киһи күүһэ манан сылдьар дибит да аһа любой киһи киэнэ бу маннык ылан дорҕоонун маннык эрийэн энергетин эрийэн бу таһаарар буоллаҕа дии аһа онтон айдарыылаах дьон киэнэ өссө бүктүгүр күүстээхтик барар. Интэриэһинэй баай оттон үөрэх хонун били эһиэхэ концепцията өйдөнүллэр буоллаҕа дии. Вот хэп. Аха уонна тугу бу ыйыталаһыахпын баҕарабын. Бэйэн уонна эрдэттэн энергопрактик даҕаны уонна бу эйгэни ааҕар киһи. Бу холобура ити боппуруоһу эйиэхэ биэрбэтэҕим эрдэ даҕаны, онон бу соһуччу эфиргэ ыйыталаһабын. Бу холобура билиҥҥи ньэҥири аан дойду ньэҥирин бу холобур допустим саха да иһэрин киэнин хэп эбэтэр аан дойду киэнин бу вибрациятын тугун чувствуйдуур киһи холобура инникигэ бу хайдах бу көрөҕүнүй маннык тугу чувствуйдуугунуй туох уларыйыыны эмит чувствуйдуугун дуу бу сир ньэҥиригэр уопсай ньэҥиригэр. Атын билигин наһаа күүстээх вибрация буола турар дии. Мин бу ааспыкка от хомуйа дьоммун ону кытары чувствуйдаабытым. От хомуйа дьон мин урук холобура ииттэр бу маннык киһиэхэ эппиэттээн били маннык аргыый да хамсыылларын, тыал маннык кэлэрин кыаммат курдук этим. Гынан баран билигин тоҕо эрэ оннук күүскэ гынар эбит. Сөп. Уонна буоллаҕына отун даже ити бэһэҥи этиҥнээх ардаҕы даже толкуйдаан көрүөххэ Вот. дьикти этиҥнээх ардах буолла дьибээһэ. Бэһэ чахчы дьикти этиҥнээх. Чаҕылханан дьикти этэ. Аны ити чаҕылхана дьиктин таһынан бу эмиэ билигин этэ турар ити быһалаах диэбит да. Аха чаҕылхана дьүһүннэрэ араас-араас этилэр. Мин оҕолорум көрөн мама фиолетовай дьүһүннээх оҕуста, онтон о аны розовай буолла, аны дьэ ол бирюзовайдара туохтара да хас да дьүһүн ону маннык туох били светомузыка оонньуу турарын курдук наһаа интэриэһинэй. Онон ити высчитывайдаан көрдөххө чахчы бу маннык күүрдээх улахан бөөлүүн түүн ардаҕа кытары магнитнай буря маннык интэриэһинэй байтык оонньоон ылла дии санаатым. Аһаа, онон бу дьоннор билигин күндү доҕоттор истээччилэр бэйэҕитин бу күннэргэ эмиэ сүрдээҕин кэтэнэ сылдьыҥ. Бээһээ улахан сүрдээх улахан ньэҥиринэн хамсааһын буолбута, чахчы хамсааһын буолбут. Итини бу биһиги эрэ буолбакка элбэх киһини чувствуйдаабыта буолуо. Бу эһиги даҕаны бу күндү истээччилэр эһиги да чувствуйдаабыт буолуохтааххыт. Эмиэ сүрдээх улахан дьикти баҕайы ардах бу. Обычно ити покров ардаҕа диэн буолааччы дии да. Бөтүрүөп, Бөтүрүөп. Аһаа, Бөтүрүөп. Урут бэйэбин өйдүүрбүнэн бу кыра кыра да харытакка тугу оттуом, мин биһим туох буоллаа дии. Ну, бу былырыын даҕаны иллэрээ да сыл били Бөтүрүөп ардаҕа оннук айылаах этиҥнээх кэлэн ааһааччы маннык итинник күүстээхтик да кутааччыта күүстээх буолааччы бочкалар биирдэ тоҕо түһэллэр туохтар маннык но бэһээҥҥи ардах олус дьикти бу туох да тыала-күүһэ ураганы тугу барыта олох биримээнэ ураган бөҕөтө 203-гэ биһиэхэ олох сууллааһын крыша көтөөһүн ол бу туох бүтүннүү барытын олох ыһан кээс ол эрэн ардах интэриэһинэй баайда биһиэхэ наһаа күүскэ түспэтэҕэ бу кытыыта ааспыта быһыылаата 203-нан улаханнык ити тускул диэки олох улаханнык биллэрбит этэ. Ити диэкилэр улахан олох дьикти күүстээхин туох-туох түһэ түстэ диэн. Онно били ким Сандария Дуорайдаах ол диэки олорор, ону кини ити диэки сылдьан эмиэ ардах анныгар түһэн ол дьикти ардах түстэ диэбитэ. Олох атын баҕайы. Ону ити бу энергиянан холобура, например, билиҥҥи бу ардахтан бээһээҥҥи бүгүҥҥү состояние бу эйгэ диэххэ сөп. Бу именно интэриэһинэй баа дии саныыгын дуу, бу холобура мин бээһээ хассыырда уонна бу бүгүҥҥү хардара атын баҕайы колебаниялаах турара. Вибрациялара дии саныыгын дуу? Оннук курдук аһаан. Бэҕэһээ холоро улаайынан истэхпитинэ аҥардас чаҕылхан бу маннык дьиэбэтик шар курдук тахха-тахха эстэр этэ дии. Ол эстиитигэр биримээнэ массыынаны вибрацията хамсатар этэ. Биайаннаан ийэбит була түспүтэ. Ону биримээнэ маннык дьигиһитэн ылар этэ. Аа дьиктиргээбит. Уай, бу манан тыгар, ол онон тыгар, маннык тыгар диэбит. Одновременно хастаҕан олох. Хаста иһэринэн арааһынайдаан тыкпыта дии. Ол кэнниттэн холоро мин хасыарда 5 саҕана утуйбут киһи диэтэххэ аҕыска турбутум даҕаны бүгүн вообще ылайыы диэни билбэтим. Ааман дьиктитэ олохлоро мин сааһыран эрэ кии буллам диэн ааспар барбыт кии бүгүн улаханнык ылайбатым хатыыртым хайаатым дьикти баайы маннык энергия киһиэхэ маннык киирбит курдук Аха, ол баар. Аха, ол бар, ол чахчы бар маннык интэриэһинэй. Аны буолан итиннэ биир куттала диэн бу холобура энергиянан ааҕа үөрэннэххэ низкочастотнай уонна высокочастотнай диэн баар дии. Бу холобура билигин итиннэ наһаа интэриэһинэй сөп. Бу билигин сканнаан көрдөххө, сорох сирдэринэн сүрдээх низкая вибрация үөскээн хаалбыт. Маннык халгын даҕаны плотноһа бу отрывками. Даже бу куорат иһигэр сорох сиргэ тиийдэххинэ олох плотнай баҕайы Киһи турар. баттыыр маннык Аһаа, киһи баттанан хаал, сорох сиргэ аһары киһи маннык өрө көтөн хаалар диэбит да. Аһаа, итиннэ буоллаҕына холобура бу тус бэйэм санаабар дьон билигин итиннэ бу интэриэһинэй баайыһар Били өйдүүгүн эһийтэн бу куйаардары уопсайынан били ыраастааһыҥҥа ураты ньыманнан үөрэтэбин дии. Биһи холобура дьон кирин эрэ буолбакка эрэ били киһи хас биирдии киһи бэйэтэ туохтаах били кир диэн дьонтон сыстыбаппатта били үөрэппитин курдук аһаа киһи барыта бу биһи бэйэбит өйбүт санаабыт оҥорор дии. Ону таһынан ити таһынан өссө бу туораттан тастан киирээччили Чэ, энергетическэй паразит диэххэ. Ол оннуктар үөскүүллэр. А то үөскүүллэр буола олор сыстан хаалаллар дьоҥҥо. Һэп? Аһа, онно ти бу холобура эн бэйэн бу итини эмиэ хостуур киһи быһыытынан холобура итинниктэр элбээтилэр диэн этиэххин сөп дуу эбэтэр бу Холобура, хайдах көрөрүм. Бу, например, мин тус бэйэм наблюдениебынан ити плотный үөскүүр сирлэр баар сирдэр бааллар быт били плотность үөскээн хаал ити провал диэн ааттыыбын һэ бурукаттан кэтээн көрөбүн бу уже итилэри ити проваллары кэтээн көрбүтүм 2 сыл курдук буолла ону итинтэн маннык бутутаххар курдуктар Интэриэһинэй ба ити дьон дьайыыта буолбатах. Дьоннор ону бу холобура биһи бэйэбит эрэнэлэбит оо дьэ ол киһи присоска туругу бу киһи присоска туруорбут диye ол вообще киһи киһиэхэ присоска турар кыаҕа суох на самом деле э ити оборо турар барытын холобура э ону бу билиҥҥи туохха например төһө элбэх киһиэхэ маннык көрөҕүн итинниги мин киһини тус бэйэм көрөрбүнэн бу Даже биһиэхэ аһыстара. Ону бу холобура проверка курдук иһин биир ыытыахха наада дии саныыбын. Оннук үчүгэйдик ыраастаныахтарын наада. Наһаа элбэх киһиэхэ тыҥатыгар олорор. Вот именно. Сущностар. Именно сущностар, һэ? Ону тыҥата ыраас киһиэхэ, аны бу пищеварительнай туохтарыгар бар. Ол онно ити хас да киһиттэн орообут курдук этим курдук буола орообутум. Уонна балана көхсүлэригэр сүгэһэр курдук. Аха. Аны ол ити Үчүгэйдик ыраастаныахтарын наада киһи барыта диэбит курдук. Аха, итинник уоланы холобура өйдөөн көрдөххө сөп, биһи бу билигин үөрэтэ сылдьабыт дии. Эн ыраахтан бу кэлбит киһи быһыытынан иһин биир билигин бу күннэргэ эйиэхэ эмиэ дополнительно итиннэ үөрэх барыаҕа. Холобура, манна чугас чугастыы баалар именно ити сущностары, это сущность буолбута. Ити паразиттары кытары үлэлэһэр дьоннорум били постоянно кэлэ бара манна көрө билигин буоллаҕына эйиэхэ эмиэ дополнительная информация бэриллиэҕэ сөп. Итинник уоланы холобура маннык курдук ити паразиттар маннык интэриэһинэй баа медуза курдук буолаллар хэп маннык биир атахтаах вот уонна основной буолан интэриэһинэй баай биир бу киһи тоноҕоһугар олорор буолар эбит Көхсүлэригэр. Аха, көхсүлэрэ бу именно киһи тоноҕо маннык киллэрэҕин батан ол били энергиян киллэрэн баран ти оруургар даже физически маннык дьоннор чувствуйдуллар. Тардан оллун диирдэрэ. Аха, аны ола итиннэ определенный частотанан тардылар. Холобура, например, миэхэ көрөр кыргыттар бааллар, кынам онно кинилэр били хатаан хаба турдан туораабат турбаттар эбиттэр. Онно итини бу эмчит даҕаны частотатыттан тутулуктаах эбит. Хатаан мало того, что кинини бастаан көрө үөрэниэххинэн, ну, били определенная частотанан туруллар диэбит да. Онно итилэр буоллаҕына өрдөөх улахан дьон өйүн санаатын буккур киллэрэллэр эбит. Бу холобура Эмискэ баа маны буолааччы дьэ үчүгэй баа, дьоннор үчүгэй баа, маннык үөрэ-көтө сылдьар дьоннор эмискэччи бэйэлэригэр майгыннаабат баҕайытык буу эстэн хаалаллар дьэ. Олоҕор эмискэ баай кыыһырымтаай баа буолан хааллар. Ону итини били эмоциональный скачки курдук. Эп хороҕор даже суицидальный маннык туохха кытары тиийэр. Даже баар аха. Аха, ону ти хостоотоххо ол ханаалара автоматом Олус за долю секунды сүтэн хаалар. Уларыйар. Олох өрөн хааны буллана интэриэһинэй ба ити буола холобура ити медуза курдугунан кэпсээтини онно өссө осьминог курдуктар бааны ол интэриэһинэй баайтык ити бүтүннүү өйдөрүн ханааларын барытын маннык онно ити эн этэрин курдук ити тыҥаларыгар особенно сөбүлээн олороллор уонна брюшной тоҕо холобура даже ити обычно кинилэр бу быарга куртах эйин диэки бүтүннүү маннык эрийэн олорор буоллахтарына киһи куртаҕа олох Үөрдэн киирэн барар эбит. Быар олорор, куртах ыалдьар, основной ыарыылар үксүн итинтэн таххаллар эбит диэн көрөн эрэбинэ. Олоро по сути маннык көрдөххө киһи бэйэтинэн улаханнык маннык киппи били киһи бэйэтин санаатын били программа диэн ааттыыбыт. Вот программа һэ ол программалары хайдах үлэлииллэрий? Бу биһи бэйэбитигэр кырыы сиин оннук маннык диэбити барыта программалар киирэн иһэллэр. Һэп ону өйдөбүлгэ кэллэххэ, ити өйдөбүл үчүгэй баатык били программа хотуллан хааллахтар киһи ырааһырар, кэҥиир батта. Онтон ити күтүрдэрин маннык именно сии сылдьар буолаллар эбиттэрэ да киһини ис-иһиттэ. Аны ула киһи боростуой киһи маннык улаханы итини көрбөт, истибэт киһи хатан хостообот эбит. Уонна бу даже эмчиттэр быыстара бу бэйэм үөрэппит оҕолорбор маннык этиэхпин баҕаран не всем дано это вытаскивать элбэх киһи хатан көрбөт. Били видимо частоталара хайдах эрэ дуу эбэтэр хайдах дууһалаах холобура. А так именно наһаа элбэх улахан баайдык ылбыт буоллахтарына бу дьоннор кыыһым таай баалылыыр эбит. Да, да. Онон наар кыырымтаҕайын таһынан бу киһи үчүгэй санаата суох буолан хаалар. Ол ону бу мэлитэр дуу, хайыыр дуу, дьэ бу сиир дуу. Ону таһынан органнара ол олорон хаалар. Оннук. Ону ыраастаан баран холобура аҥардас бу мантыытын эрэ ыраастаанынан бүппэккэ бу төбөтүн эмиэ ыраастыыр. Да, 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 да. Бу үчүгэй санаа киирэрин туһугар кинилэри маннык ыраастаан туохтаан биэрэбит. Уопсайынан бу үөрэхтэр наһаа туһалаахтар. Дьиҥинэ үөрэммит сылдьыбыт киһи билэр. Онно кээһээ да Аһаа. Туох да куттала суох, биһиэхэ холоро бу блин вибрация үрдээн турар кэмигэр элбэх киһи арыллыыта саҕаланна. Эп арыллан иһэллэр сыл аайы, ый аайы элбэх киһи. Уһуктан, арыллан. Аһаа, именно уһуктуу баран иһэр. Ол иһин хайаан даҕаны, даже хайаан даҕаны диэхпин баҕарабын сөп. Бу маннык үөрэхтэргэ сылдьан киһи элбэҕи билиэн, арыллыан, хотя бы бэйэтин дьиэтин иһигэр бу бэйэтин аймахтарын иһин аргыый да сылдьан эмтээн, айаан бу ыраастыы үөрэниэхтэрин наада. Обязательно. Ити холобура бу билигин манна бу каналга олорооччулар, хара маҥнайгыттан олорооччулар өйдүүргүт буолуо. Бу эрдэ Эдуар бу Бырдыка сиэнэ Эдуары кытары били совместно икки канал үлэлиир бит да. Аха кини канала эмиэ основной канала бу манна көһөртө баар эрдэҕинэ итиннэ өһүрдээх улахан били туохтар буолбуттара дии били ырытыылар. Аха что грядет бу холобура онно этиллибитэ билигин уже кистэлэҥ буолбатах. Сөп. Бу уларыйыы кэмэ кэлэн эрэр. Ити буоллаҕына уларыйыы кэмэ кэлэн эрэр ити вибрационнай уларыйыылар кэлэ тураллар диэбит да бу лекцияларга тоҕо хантан хаһан итиннэ барыта кэпсэниллэр. Сөп. Онтон бу ити өйдөбүлэ биэриллэр. Сөп. Онтон буоллаҕына бу холобура ити хайдах этиэххэ сөбүй? Бу уларыйыылар Эмискэ вибрация үрдээн хаалан, именно ити үрдүүр кэмигэр ити үөннэр паразиттар бу тоҕо эрэ үрдэппэттэр дьон киэнин. Именно на истребление человеческой цивилизации диэби курдук бүтэһигэр толкуйдаан эрэбин. Сөп тахчы курдук буола турар. Тоҕо диэтэргэ бу вибрация үрдүү турар олох тэтимин баран иһэр. Ол иһин дьоннор бу сүрүнүн олох түргэтээн хаалла биһи тугу спиддаабыппыт диэн атым. Барыта ити тутан олорор. Оннук. Барыта ити тутан олорор, ити дьон өйүн-санаатын баайан вибрацияны олох үрдэппэт эбит. Заторможенность курдук Вот, былааллар. вот, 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 вот. Аха. Ону итиннэ уола холобура билигин бу уонна дьону айылҕаттан тэйитэр. Аха, бу холобура ааспыкка саморегуляция били оҥорбуппут дебит да билигин буолан бу неделя иккис саморегуляция бараара турар. Онно уола динамиканнан көрдөххө сөп. Дьон бу айылҕа истээһинигэр холобура били бастакы туохпут ретритпыт били динамика бэрэбиэркэлээһинигэр бардаҕа диэбит да дьон хайдах төһө уларыйар эбит. Онно уола бу туспа эмиэ ньымалар эмиэ бааллар. Киһи бэйэтэ таҕыста даҕаны добровольно эмиэ маннык Сорох дьоннор үчүгэй баайдык арыллан хааллар, туох да көмөтө да туга да суох оннук дьоннор бааллар да. Но ити үөннэр маннык хороҕор без вмешательства ылҕыы иликкинэ айылҕаны иһиллииргэ олус мэһэйдииллэр эбит. Холобура, бу бастаан хомус тыаһатарга бу дьоннор үчүгэй баайдык онно били хомус тыаһыгар киирэн, били интэриэһинэй баайдык маннык турукка Киирэллэр. Киирэллэр аһаа сөп. Ол эрэн до конца киирбэттэр. Маннык тас өттүнэн эрэ сылдьаллар. Үөһэ таһаарбат эбит. Онтон буоллаҕына били иккис күммүтүгэр бүтүннүү ыраастаан, хайаан, туохтаан баран дьэ үһүс күнүгэр эмиэ повторно бэрэбиэркэҕэ били хомус тыаһа барбыта. Оо, онно олохтоох. Боруос олох көрдөрбүтүнэн маннык ньэҥирдэри били көрөбүт батта биһиги. Ол онно уола арааһына ким киэн олох маннык эриллэн тахсар диэн, ким киэн олох прямой потогунан тахсар диэн, дьон киэн араас-араас буолар. Ким киэн олох маннык просто бомба курдук ыһыллар диэн. Уонна айылҕаны били иһиллии үөрэнэллэрэ киһи бэйэтин айылҕа сорҕото ылынарыгар маннык нааччы атын баай ощущение бэ эн билэҕин аха ону били оҕо кыра уолум онно ол медитацияҕа диспута аны туох 5 сааста эн туох чувствуйдаатыҥ диибин ону мен мучаһан я почувствовал себя человеком диэтэ 5 саастаах оҕо ханаан көрүй 5 саастаах бу олох диэти киһини быһаарсыбат таки я почувствовал себя человеком диэтэ оҕо ситимэ билиҥҥи оҕолор бу олох атыттар диэбит да Аха, ураты баҕайылар вот. Онон бу холобура кэлэр ыйга дуу, онтон дуу, мантан киһи месячник курдук оҥоруохпун баҕарабын. Итиннэ бу холобура итинник месячник куйаар күһэ месячник оҥордоон уже Томпоҕо бэйэн ытаан буоллаҕа дьэ. Итинник били төһөннөн элбэх дьону ити били ыраастааһынынан Аха, буквально хороҕор бу доҕоттор эһиги сөпкө өйдөөх бу итиннэ уола не обязательно бу эһигини төбөҕүтүн проблемаҕытын хаһа оннук олорор да наадата суох. Итиннэ бу ити үөннэрин ороон таһаардыҥ даҕаны дьон өйө-санаата өһүллээҕин уларыйар. Сразу уларыйар эбит. Сразу Сырдыы мгновенно түһэр уларыйар. сонно. Аха. Сырдыы түһэр. Мгновенно, Аа. мгновенно барар. Ону ити холобура бу бэйэм үөрэнээччилэрим эмиэ ити барыларын үөрэтэ сатыыбын итинниккэ. Ага, но не всем это, конечно, дается. Холобура, билигин бу биһэр санаабытыгар диэххэ бу эмчиттэр быыстарыгар биһиэхэ алта хэттэрэ киһитини хатаан көрөн орууллар. Именно концепциятын өйдөөннөр. Сорохторго буоллаҕына, төһө да концепцияларын өйдөөтөхтөр, именно ол бэриллибэт эбит. Интэриэһинэй баҕайы. Аны это совсем другой уровень быһалаах сөп. Вот. Онон Күндү доҕоттор, бу уосайынан бэйэҕитин көрүнэ сылдьыаххытын наада. Ити туора ханаалар иһин оннуктар-манныктар киирэр буоллахтара. Не обязательно всегда это установки с детства. Не всегда. Сүрүнэ буоллаҕына бу ити итинник паразитнай туохтар киирэллэр. Холобура, бу биһиэхэ сылдьыбыт манна кыргыттар да истэн олороллор, итини чувствуйдаабыт кыргыттар ити хайдаҕын бу действиета да хайдаан киһи өйүгэр санаатыгар хайдах действиеде олороллорун да олох илэ бэйэлэригэр чувствуйдаабыт кыргыттар бааллар, баҕар кэлин эмиэ манна эбиэхтэрин баҕардахтар санааларын үллэстиэхтэрэ дуу дии саныыбын. Аһа. Вот. Онон оннук. Вот, күндү доҕоттор, онон бу айылҕаҕа төһө кыалларынан элбэхтэ сылдьа сатаан, төһө кыалларынан бэйэҕитин бу ыраастана сылдьыҥ, өйгүтүн-санааҕытын кыайыҥ, вибрацияҕытын үрдэтиҥ, бэйэҕит сатаан көмө буоллаххытына көмөлөһүннэриҥ диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Аһаа уонна да бу ити ретритпыт даҕаны билигин бу эмиэ сотору хатыланаары турар, онно эмиэ сүрдээх улахан выбростаах барар. Онно даҕаны бэйэҕит суруттаран эмиэ кэлиэххитин да сөп. Ону ити ретриттэр билигин бу сайын эрэ основное айылҕа атахха сайын эрэ буолар, кыһыҥҥытын пока былаанныы иликпит, онно да ыарахан да буолара буолуо, уже айылҕаҕа тахсааһын дии. Аһаа, бу оннук, онон оннук доҕоттор. Дьэ эрэ боппуруостарбытыгар киирсэбит, киирэбит доо. Ким туох ыйытыылааҕый, күндү доҕоттор, боппуруостаах буоллаххытына боппуруоскутун биэриҥ. Баайаана биһи эппиэттэһиэхпит, туһаайан киниэхэ биэрэр буоллаххытына билигин биэрин. Ыйытык тугу эмит өйдөөбөтөх, тугу эмит ыйытыаххытын баҕарар буоллаххытына. Мгм. Эт, ким эмэ боппуруостаах дуу? Аһаа, боппуруос суох буоллаҕына, сотору уже туохпут биэриибит түмүктэнэр. Аһаа, ким эмит ыйытыылаах дуу? Здорово, Дорообо, Виктор, аһаа. Хоох киһи бэйэтэ кыайан ыраастаабат. Киһи бэйэтэ маннык сатаан таһаарыммат. Ити биһи даҕаны бу холобура бастаан итини буларбытыгар наһаа дьиктиргээппит. Бастаан итини көрөрбөр хаһан этэй былырыын өйдөөн көрбүтүм бile особенно дьон арга эмтэтэ кэллэҕинэ эйигин били көстөллөр этэ ону Интэриэһинэй баҕайы, киһи бэйэтэ итини маннык киһи буруолатар хайыыр итиннэ санаа көтөҕүүтэ барар вибрация үрдүтэ ол эрэн ити паразиттар именно олох маннык пиявка курдук сыстан баран олороллор интэриэһинэй баҕайытык. Онон киһи бэйэтэ сатаан хостообот. Ону бу холобура ыраастаныы кэнниттэн итиннэ кэлин это Киһи дьон барыта бэйэтэ ыраастанар буоларыгар баар кэлин разработка барыга ититэ туох эрэ иһин биир ханна эрэ күлүүс баара буолуо диэн эрэх тураҕыттан хаһан ол буолуор дылы тойукуоп буоллаҕа дии. Аһаа итиннэ холобура туох эрэ харысхал тутуоххуйдуохха наада туох эрэ дуо аны уоллана обычнай харысхаллар эмиэ киирбэттэр тоҕо диэтэргим атын харысхаллар биһи оҥорор харысхаллар билигин бу атыылаһар харысхаллар именно от внешних факторов дьон санаа кир-хах диэнтэн мэһэйдиир ол итинник курдук туохтар дьайыылар олох ону истибэттэрэ курдары иирэ тураллар. Аны уола хаама интэриэһинэй диэн бу били холобура бэйэбитин бу манна баар дьону биһи бэйэбитин постоянно ыраастаһа сылдьабыт диэ. Бу хостуугун где-то ый икки ый буолан баран төттөрү киирэллэр. Итиннэ хайа эрэ мөлтүүр сикэ кэммитэ дуу хайдах да киирэн хааллар. Ол иһин били туора итиннэ харысхал токкуйдуххана да именно ити бүтүннүү маннык биирдэ ороотуҥ да онно ол кэтэ харысхал кэнниттэн маннык били чугаһаабаккына. Онто ити итинник киирбэттэрин наадатыгар мин санаабар буллаана Вибрация үрдүк буолун киһи вибрация үрдүк буолун наада уонна наар үчүгэйи ыралыы ырыҥалыы диэн буолар буолла ити үчүгэйи саныы наар үчүгэйи дьоҥҥо баҕара өстүспэккэ өйдөһө сиэрдээх буоллаххына киирбэт диэбит диэн толкуйдаатым. Киһи куһаҕаны тугу эмэ кимиэхэ баҕарда хайаата уже бэйэн куһаҕан буолан баран бэйэн настроениеҥ түһэр ол кэмҥэ бу сущностар киирэн хаалла. Били вибрация намыһаҕар защита суох буоллаҕа Защитан суох буолар. Онтон киһи вибрацията үрдүк буоллаҕына бу элбэхтик айылҕа сылдьар, айылҕалыын алтыһар, Сиэрдээх буолуу. Сиэрдээх буолан үчүгэйдик наар үчүгэйи ханыы сылдьар дьоннор туохтара вибрациялар үрдүк буолар уонна харысхаллаах да буолаллар. Туохтан барытыттан. Ото ол иһин бу холобура биһи этэбит итэҕэл төрдө сиэр диэн ити чахчы. Сиэрдээх буолууга бу вибрация үрдүүр, онтон итэҕэллээх киһи харысхалын дьаха улахан буолар. Вот. Дьэ, дьыл биһи харысхалбыт. Хаамай да сүрүммүт ити киһи итэҕэлэ буоллаҕа дии. Оннук. Туохха да итэҕэй. Самое главное эн итэҕэй. Эн тыыннаах буоларгар, айыыларгар, өбүгэлэргэр. Ото итэҕэйиэххин баҕарар буол Иисус Христоска итэҕэй, туохха эрэ иһин да киһиэхэ итэҕэл баар буол. Самое главное бу эн бэйэҥ тыыннаах буоларгар, олох олороргор, бу эн көрөҕүн, иэйэҕин, таптыыгын, махтанаҕын, кыыһыраҕын, ытыыгын, ыллыгын ити барыта эн эрэ. Эн пространство. Самое главное итиннэ итэҕэйэн олоруоххун наада. Итэҕэл, сиэр, махтал, таптал. Бу баар саамай киһиэхэ күүстээх. Эрэл Үчүгэй, уонна. Эрэл. Аһа. Аһа, хаһан баҕар эрэл эмиэ баар буолуон наада. Оннук. Вот. Өссө вопрос ыйытыылардааххыт да доҕоттор? Вопрос, ыйытыы кимиэхэ баарый? Ыйытабын да. Аһа. Кэпсииргэ кэпсэтиэхэ или туох диэн ити холобур буоллаҕына эһи барытын сөпкө этэҕит аһаа ити вибрация үрдүөхтээх ити что били туохтар сущностар кэлбэтиннэр диэн онтон буоллаҕына ити биһиги холобур ментальнай астральнай диэн чараас эйгэни көрөбүт көрүөхпүтүн сөп диэбит курдук быһыылаах онтон буоллаҕына ол үрдүгэр били кармическая тело диэн баар дии ол онно причината баар буолар ол иһин буоллаҕына ол ону ыраастатахха биирдэ ол интикэйиҥ постоянно кэлбэт буолар а так ол ол ыраастамматах буоллаҕына сушнаһаҥ магнит курдук түптэрэ кэлэ турар буолуохтаах ото иһин харыстаныахха иһин ону вибрацияны үрдэтэниэн хайыха сөбөрээри все-таки ол кыаллыбат быһыылаах кыра иһин тохтарга ыраастанааһын ол ыраастыыр. Онтон буоллаҕына били кармический узел диэн баар дии ол ол причината наһаа тунди каузальныйга иһин сытар быһыылаах ол иһин кыайан сразу ылҕанан хаалбат онон нугу ити оттон ити ойууттар удаҕаттар киирэн хайыыллар быһыылаах дии ылгыыллар быһыылаах да эбитэ буолуо. Иннэ киирэннэр оттон именно хайыыллар дииллэр дии, ону билэ сатыыллар да, уопсайынан наука диэххэ дуу, туох дуу. Короче, ол оннук аһаа диэн өйдөбүллээхпин мин. Аһаа, сөп, махтал Светлана. А, иһиннэ буоллаҕына, аһаа, сөп, билигин буоллаҕына иһиттибит, Байыаха улахан барҕа махтал, тоҕо диэтэргэ билигин итини кытта үлэлэһэргэ туох баар информация барыта наада. Аһаа, сөп. Онтон тус бэйэм хайдах көрөбүнүй диэти кармический узел диэн кармические задачи диэн буолар буоллаҕа дии именно ыйаах кармическай бу холобура карма диэн тугуй карма диэн киһи кута бу манна определенный задачалаах кэлэр то есть туох эрэ билиини ыла хайаан да кэлэр дибит да ол билиини кини ханнык эрэ түбэлтэннэн ыла кэлиэхтээх сөп ити буоллаан именно кармическая задача души диэн буолар кут ыйааҕынан кэлэр именно бу холобура допустим таптал диэни билиэн баҕарар буоллаҕына, кини де ити тапталы эрэйдэнэн ду хайаан ду хорохтор кэннэрэ үчүгэй баайпик билиэн сөп. Олоҕун тухары хорохтор буолаа де таптал диэҥҥэ үөрэнэллэригэр ол кут кэлэн баран де төрөөн таҥ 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 хаста туохтаан баран де баҕар кытырын хааны таптал диэн тугун дьэ өйдөбүлгэ кэлэр. Аха, ити кармический узел диэн ити бар һэ. Итиннэ буоллаҕына наблюдениеннан кармический узел именно ити үөннэр сысталларыгар оруолу тугу да оонньообот диэн көрбүппүт. Тоҕо диэтэр ити кармическай задачалара сорохтор кинилэр үчүгэй үрдүк вибрациянан кармалар ааһар, сорохтор кинилэр олох намыһаҕынан ааһар. Онтон тутулуга суох били сысталлар диэн көрбүппүт сөп. Онтон ити ылҕааһыҥҥа буоллаҕына барыта ылхана холобура бу билигин биһиэттэрэ ити энергия күүһүнэн бүтүннүү үлэлиир бу разработка да бара турар итини биликпин бүгүҥҥэ дылы итини хас маннык уопутунан тугунан барытынан энергиянан кэтээн көрөбүт хайыыбыт эмиэ бэйэбит олох учуонай буолан бараары гынныбыт быһыылаах это чахчы оннук буоллаҕа дии вот аха онно буоллаҕына итини хостоотоххо олох досконально хостоноллор досконально хостоноллор. Киһи кинилэр бу алдьархай плотнайдар маннык куота сылдьаллар хайалар оннук били хороҕор буоллаҕына били куотар туохтар түбэстэхтэринэ хас да буолан киирсэбит вот маннык икки-үс киһи атаҕыттан көхсүтүттэн барытыттан сырдаталлар онно дөйөн хаалаллар интэриэһинэй баа именно үрдүк вибрация сырдык уоту биэрдэххэ дөйөн хаалаллар ол кэмҥэ хостуур үчүгэй аха онно хостоон баран. Киһи ырааһырар сүрдээх вибрацията үрдүүр. Онтон буолла иһин биир төһө да үрдүү сылдьыбытын иһин баҕар ити чахчы эн эппитин курдук киһи бу биһиги установкаларбыт да баҕар онно көмөлөһөллөрө буолуо ити паразиттар сысталары холобура тээн эттиҥ дии чахчы бэйэбит бу сиэрдээх олоххо кэлиэхпитин наада киэҥ өйгө толкуйга кэлиэхпитин наада. Сөп ити ымсыы, ити туох баар намыһах вибрациялаах ханаалар. Итилэр бу киһини бөҕөргөтөн кэбиһэллэр. Бу чахчы киһиэхэ күн курдук сандаара сылдьар киһини итинник санаалар бүтүннүү хараардан кэлэр. Ол кэмҥэ сыстан хаалар. Онно диэн бэйэн өйдөөн көрбүтүҥ буолуо, били вибрация үрдүүрүттэн тохтуутта киһи аурата тутулуктаах дьэ. Вот да, чарааһан эн хаалбыт буолаллар. Вот. Манан доҕоттор итиннэ таһым биир ыраастана ыраастатар да итинниги хатаан ыраастыыр дьоннорго ыраастатар да наада, но итинни билигин тон син биир туора туох оҥоруохха наада. Холобура бу билигин ити биһи арааһынай медитациялары суруйан көрөбүт, арааһынай ньымалары туттан көрөбүт итини именно дьон бэйэтэ итини ыраастанарын гына холобура сорох бу кэмигэр ити Медитация да, кыра-кыра эрдэхтэринэ ити холобура бу куйаар түһэ эмиэ мээнэҕэ оҥоһуллубатах медитация диэбит да, итиннэ туруору ситиминэн оҥоһуллар, итиннэ сүрдээҕин улахан уот барар, сүрдээх улахан вибрацияны киһиэхэ оонньотор, ол буоллаҕына на начальной стадии өлөртүүр эбит. Но улахан баар буола уже олорон эрэ били бастаан кинилэр маннык көтө сылдьаллар, араан онно-манна барыта сыстар буолаллар дии. Ону киирэн хаалбыт буоллаҕына кыра кэмигэр ол өлөрөр. Онтон улааппытын кэннэ уже кыайба били дөйүтэн эрэ кэбиһэр эбит. Ол иһин били вибрация киһи повышение толкуйдуур. Ол иһин билигин ити толору биһи кыргыттарбыт сүрдээҕин хассар да киэһэ истэллэр дии били ылбыт медитацияларын. Онтугайдара били постоянно дөйүтэ сылдьар кэннэрэ үчүгэй баайдык сылдьар вибрация. Но уничтожениеҕа барарыгар ити холобура постоянно дөйө сылдьар буоллахтарына эмиэ иһин хайыыр эбитэ. Аха, ылҕанар буолуо, ылҕанар буолуо, били киһи били кинилэр уже дөйө сылдьар бу кэмнэригэр били стадии замерзание курдук буолан хаалаллар. Ол кэмҥэ дьон өйүн санаатын улаханнык байбат буолар. Гынан баран били вибрацията кыратык хамсаата даҕаны ону улавливайдаан ыланнар тиллэн кэлэллэр эбиттэр. Интэриэһинэй ба били сущностар буола туспа өйдөөх ханаалаах наан интэриэһинэй. А такие именно питаются вот этими негативными мыслями. Аны Син бир ити арыгы абааһытын курдук, холобура арыгы иһэр киһиэхэ эн и уже дьиэҕэ киирэ илигиттэн бу киһи итирбит, бу киһи оннук маннык дьи кыыһыра тоһуйдун, бу абааһыта улаатан иһэр, улаатан иһэр, өссө еще хочу диэн турар дии. Ол иһин бу киһи дальше иһэ бара турар. Туттумма. Бу сущностар син биир оннук курдуктар. Эн төһөнөн элбэх куһаҕаны саныыгын, оччонон бу киһи питается уонна эйин бэйэн кэһэппитинэн барар. Аны итиннэ Улаатан уоллаҕына, иһэр. аха, аны уоллара итини этэбит холобура ити сущностар уже киһи киэнэ да арга бааһыт ити холобура бу дьон кириттэн хаҕыттан үөскээбит буола кинилэр вообще туораттан киирэ тураллар Кинилэр эбит. туораттан киирэллэр. Аха, дьон киэнэ буолбатах. Аны уола они именно управляют курдук һэ. Холобура бу элбэх киһини ыраастыыгын особенно төбөлөрүн диэки ону тоҕоноҕостро олороллорун уҕаатаххына ол иннинэ суицид туох оннук маннык куһаҕан санаалары киллэрээччи онтукайдар олох конкретно улетучивается. Конкретно улетучивается. Бу холобура бу саас хаста даҕаны эдэр ыччаттар аҕалаһа именно оннук наклонностардаах. Бу мин оҕом оннук буолбатах, тоҕо киниэхэ маннык состояниелар киирэллэрэ диye бile аҕалаллар бу оннук хостуугун аж ол оҕолор бэйэлэрэ харахтара тиэрэ барар. Мин олох олоруохпун баҕарар. Хантан ити санаалар миэхэ кэлэ билигин суох аайы дииллэр. Мин кимнээри сүдүк сүүрэ көтө сылдьаллар. Именно маннык как будто управлением киирэллэр. Ол же курдук ити эмискэ баҕайы истэбит бу чүө баа ыаллар, холобура, например, кэргэнэ эбэтэр дьээдьэтэ да чүөчүтэ долан биирин кырбаан кээһэппит. Үчүгэй баҕайы хотя бы маннык туох да признага суох дьоннор. Именно итинниктэр ити салайан олорор буолаллар. Интэриэһинэй ба эмоциональный скачки биэрэллэр. Эмискэ маннык ону гын диэбит курдук маннык как программирование курдук бара турар. Интэриэһинэй. Ону те билигин ити хантан кэлэллэрин, туохтуулларын бу билигин бүтүннүү үөрэтэ сылдьабыт. Хаста бу элбэх буолан бу билигин да бэйэҥ искэр уже үөрэтэ сылдьарыҥ буолуо дии. Буотунан бу хас биирдии информация, хас биирдии ити маннык динамикалара, туохтара барыта олус наадалар. Бу холобура баҕар ити үчүгэй кэтэ ити баҕар кармическай туохтарыгар узелларыгар да турара буолар. Миэстэ эмиэ баран хаһан көрүөххэ наада. Мин күнү да. Ити ким Светлана үлэлиирди истэбит? Дуорайда. Иһиллэр. Аһаа, кэллэ, кэллэ. Кэллэ, аһаа. Эһини кытары ким Сандаарыйа Дуорай үлэлиирди. Варя ол кини подсознаниены кытары үлэлиирди. Ол именно ол, ол специальность курдук холобур ол кармические узлы э, проработкалыырыгар, трансформациялыырыгар тиэхэду. Кармический узел дигин ыллаха атына онор ыллаха атына поддаются дииллэрди. Дьиҥинэ атын үөрэхтэр. Амастан булан ону ылыха наада диир, ылгыаха наада дииллэр да, уларытыаха наада. Онно ити кини атын улахан күүстээх специалист буолуохтаах дии саныыбын ол. Смысле кармический узел кытары ол ити проработки хаамай үчүгэй туохтаах. Кини трансформация бардаҕын ол сушнаһа кэлбэт диэхэ дуу. Оо, это итинникке бу исин биир хаса. Бу холобура даже биһи бэйэбитигэр кытары хыстара. Кармическай узелгын төһө да проработкалаатаххына иһин биир тоҕо эрэ хыста турар хантан эрэ. Кэлэ турар. Аха, а так да кини ити холобура кармическай узел проработканнан эрэ бараҕын. Проработка диэн тугуй? Это заново пережить, где-то хаҥаттан били барытын өйдөбүлгэ кэлэн хэп итиннэ уола туох уруогу бара тураргын уже өйдөөтөҕүнэ киһи ол онно уже үөрэнэн барар оччо проработка ааһар вот онно ол билигин ити Сандария Дори эмиэ биһигини кытары эмиэ итиннэ үлэлэһэ сылдьар хаамай үлэлэһэр буоллаҕа дии кини бу ыкса миигин кытары кэбээстээх киһи аһаа итиннэ бүтүннүү кэтээн-манаан көрөн ити чахчы ити Светлана этэрин курдук дьону кытары биһиги манна хаста уровенынан үлэлэһэбит. Сороҕор булана Сандария Дори бу бүтүннүү төбөлөрүн өйдөрүн-санааларын кытары үлэлэһэн баран миэхэ ыытар. Онно буоллаҕына уже доскональная проработка барар буоллаҕа дии киһи и сознательно, и подсознательно барар буоллаҕа дии вот да икки өттүнэн ыытабыт. Аһа, дьоннор уларыйаллар. Ол эрэн син биир тастан маннык хороҕор киирэн хаалбыт буолаллар. Аны хороҕор буоллаҕына дьоннор иккилии-үстүү ый сылдьаллар үчүгэй баайдык. Но хайа эрэ кэмҥэ иһин биир сыстан хаалбыт буолаллар. Ити буоллаҕына маннык эттэххэ паразиты неземные, а им вообще без Вот, вот, разницы. ага. Без разницы. Неземные. Им без разницы, там карма, не карма, их задача, главная задача именно бу дьону бүтүннүү вибрациятын түһэрэн сиэн бэйэ-бэйэтин маннык дьоннору маннык туохтуур туохтаах баһылаах. Ананан кэлбит кыыллар курдуктар. Мгм. Мин буоллаҕына холобур туох уруунаннан чискалыыбыт биһиги иһэр, ол оннук курсуйунабын, онно буоллаҕына эн тойбут эмиэ уһуннук кэлэ турар хос-хос, ону буоллаҕына Хос-хос киирэр дьэ. ыраастыыбыт, онтон эмиэ кэлэр, оннук бара турар, ону этэллэр, учууталбыт этэр минимум биир сылы быһа эмтэн э иннигэр астынар диир хос-хос хос-хос потому что элбэх баайдык киһи туохха олорор хос-хос төрүүгүн буоллаҕа дии батта любой үксүн буолар онтукайын холобур хаамай улахан туохтар негативная энергиялар родовойунан кэлэллэр олор буоллаҕына онтуойгун эн кыайан һин биир проработкалаабаккын биир олоххо уонна аныгыскы олоххо оһон уже илдьэ бараҕын ол иһин оннук били этэргэ дылы сүүстэ тыһыынчата олорбут дьоннор бааллар дии. Ол ол олох тухары ону илдьэ сылдьаллар куруук. Ол иһин буоллаҕына хос-хос хос-хос били туох туолуруха наада. Ону кытары өссө атын туох ыстыһар иһин, ол иһин били киһи туоҕун түһэрбэккэ хос быраастыы туруохтаах диэн үөрэтэллэр ол атын Ата билэн аһаа ити ити туохтара аһаа ити наһаа үчүгэй ну просто итиннэ дьиҥинэн бара холбоһон итиннэ иннин-кэннин быһаарар киһи тоҕо диэтэргэр ити эн этэриҥ скорее всего ити как раз таки кармическай туһунан да турар хэп ол буоллаҕына бу маннык киһи түөһүнэн бүтүннүү маннык улахан баа негативнай туох буолан турар программа курдук бүтүннүү хараннан ону киһи спокойно ылгыыр даҕаны ону ол ылҕаатаххын ылҕаан баран манна үлэлэспэтэххинэ ол төттөрү үөскээн кэлэр да. Эһэ онно итэҕэп быһыылаах. Именно бу киһи эйгэтинэн баар харатын һэ. Онтон ол паразиттар олох атыттар. Манна сирдээҕиттэн киһи программатын карматын кытары олох зависимая суохтар. Ол ону бэлиэтии көрдүт. А так ити эн этэриҥ да чахчы бу холобура ити лекцияҕа эмиэ ити хантан кэлэрин родовой программа ДНК-нан тугунан кэлэрин эмиэ барытын кэпсиибит һэп үөрэтэбин онно ити холобура хайдах кырыыс үлэлиирин особенно ити родовой программалар негативный родовой программалар буолаллар буоллаҕа дии ити эмиэ лекцияларга кэпсэниллэр да ол иһин наһаа үчүгэй ити тэҥҥэ хас да үөрэх били тэҥинэн иһин биир бары биири көрө сылдьар эбиппит онтон ити Медуза курдук ол эҥин арааһын ити щупальцалардаах эҥин биһи осьминожка диэн ааттыыбыт хос. Аһаа. Ол аһаа оҕуй оҕо син курдук буо. Олор буоллаҕына вообще другие. Это к человеческой цивилизации вообще отношения не имеют. Киһи карматыгар, киһи ауратыгар, киһи энергетикатыгар вообще не имеет значения эбит. Вообще маннык чугастык олох сыппаттар. Наһаа интэриэһинэй. Ол дьиктитэ баар. Ол иһин итиннэ буола бу холобура туспа үөрэх ыытабыт һэп итиннэ бу на наличие итинник көрө үөрэтэргэ итиннэ араара үөрэниэхтэрин наада. Холобура бу биһиэхэ итинник бу алта ду сэттэ ду киһи итинник араарар. Именно ити родовой программа, ити кармическайдар, да, итилэр маннык олорор буолаллар бэйэтинэ буолар. Холобура Биһи этэбит какая-то кармическая задача кыыһырыы холобура именно кыыһырыы туга кэлэ турар. Ол буоллаҕына кармическай буолар буола даабыры сиир, тугу сиир, куртаҕа сиир, Ноордорун сиир. ноордорун сиир. Хаалларын эмиэ. Ити вообще отдельная тема. Итиннэ ити эмиэ үөрэҕэ барар, саморегуляция им барыта киирэр. Лекцияҕа эмиэ ити барыта киирэр. Онтон ити киртийээһин медузнай оннук манна ити осьминожкова ити вообще атын. Даже атын уровень, атын цивилизацияттан да кэлэр диэххэ сөп. Киһи суоллуу хатаатаҕына ханна да булан тиийбэххин вообще атын сиргэ тириэрдэ турар. Атын туохха пространстволарга тириэрдэ турар. Ол иһин этэбин дии ити провал курдуктар үөскүүллэрэ ол онтон выброс барар. Интириэһинэн баайдык. Онтон выброс бараллар. Бу Алдаҥҥа былырыыны быһа ону манаан көрбүтэ. Онон интириэһинэн баа буолар. Били эмискэ провал буоллаҕына киһи просто да ким чувствуйдуур ону. Хайаан да айдарыылаах буолуохха наада буолбатах. Айаннаан иһэн эмискэ баа плотный бааһырга киирдэххэ били эмискэ баа маны хадара мандраж курдук, куттал курдук киирэн хаалар диye. Ол оннуктарга заражайся гынар киһи эмискэ баҕайы. Аһаа, оннук кэрэ онтукайдарбыт буола бүтүннүү маннык салгыны иин хороҕор распыляйся гынан көтөн хаал. Маннык энергетически сканнаан көрдөххө хороҕор аска сылдьар буолаллар, хороҕор ас маннык буквально стеня сыстан турар буолар. Кинилэр плотнайдар, уонна маннык салгыҥҥа көтө сылдьыбаттар, именно сыылла сылдьар курдук буолаллар. Именно материальнайга сыыллаллар. Онон ити вопрос билигин иһин биир туохха хаалар, улахан баҕа санаам диэн итиннэ бу хас да үөрэхтэр өссө наставниктар даҕаны мунньустаммыт итини өссө үчүгэйдик дириҥник үөрэтэн бу дьоҥҥо харысхал гына хайдах туруорарга дьоҥҥо дьон бэйэтэ хороҕор биһи барыларын холобура ол төһө да элбэх үөрэх билиитэ буолла төһө да айдарыылаахтар элбэхтэр буоллахпытына просто тупо не успеем барыларын ыраастыыр киһи успейдаабат. Ол иһин элбэх киһи үөрэниэн наада. Элбэх киһи Элбэх да киһи Итинни буоллана Рунаны тустууларыгар формуланы туруораллар. Ол формулалара холобур на 14 дней. Ол иһин онно биирдэ эрэ ылҕаан кэспэккин. Ол күнү баһа туран обычно бачча буолар эбит диэннэр хайыллар. Ото биһиэнэ буоллаҕына энергетически биирдэ хостонор. Олох физически биллэр ол хостооһуна. За один сеанс диэни онно улахан бириэмэ да барбат. Манна киһи хостоон тоноон таһаарар. Ол эрэн ити киһи ырааһын өр тутан олороллоругар туох оҥоруохха наада. Туох эрэ формула дуу, руническай туох эрэ маннык став дуу, туох эрэ туспа харысхал дуу, заговор дуу, туох эрэ маннык амулет дуу, туох эрэ ну толкуйдуохха наада, халпак курдук. Именно ити дьоннор били дьоннор ити үөннэртэн харыстаналларын курдук хос киирбэтин курдук. А, а так бэйэбит тараканнарбыт, конечно, ханна барыахтарай. Олор пока манна үлэлэһиэхпитигэр, камабытын иннибитин кэннибитин өйдүөхпүтүгэр дылы олор иһибит тахха тураллара. Ол атын уже маннык биһи эппитигэр баар туохтар вибрацияны түһэрэр туох баар. Ол биһи бит санаабыт түһэрэр. Бу эрэ доҕоттор, Светланаҕа барҕа махтал. Аха вопростаргар, этиилэргэр, итини өссө да кэлин алтыһыахпыт дии саныыбын эйиин кытары. Аха, уже номнуо аҕыс чаас буолбут эбит. Аха, биэриибит түмүктэнэр. Барыгытыгар барҕа махтал, Баайанаҕа ыалдьыттаабыккар барҕа махтал эйиэхэ. Вот. Эйиэхэ эмиэ махтал бука барыгытыгар. Ээ, онон доҕоттор аныгыс эфиргэ көрсүөхпүт. Өссө баҕар өссө ким эмит ыалдьыттыы ыҥырыахпыт. Аһаа. Ээ, чэ эрэ доҕоттор, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри барыгытыгар барҕа махтал. Көрсүөххэ диэри.